Bioparc Valencia, como parque de conservación de animales, ha recibido últimamente algunas especies que están en peligro de extinción y que pertenecen a un EEP, es decir, a un programa de especies en peligro. Uno de ellos es el bongo oriental, que está aquí detrás de mí. Es un macho joven que ha venido del zoo de Durkralove en la República Checa. También con él ha venido una hembra de dik-dik, que es otro animal que está en peligro, que está amenazado en la naturaleza, para estar junto con el macho que tenemos aquí y formar una pareja reproductora. Anteriormente a la llegada de estos animales nos llegaron desde el Zoo de Madrid 2 hembras de gacela amor, porque aquí tenemos un macho reproductor y queremos pues, que hagan una familia. Por otro lado nos llegaron 2 machos de nutria europea, que es una nutria de un tamaño más grande de la que tenemos, de un zoológico de Alemania, y que ahora de momento no están a la vista del público porque tenemos que arreglar el recinto. También nos llegó un macho de hiena rayada, un macho muy bonito del zoo de Bratislava, para estar con nuestra hembra que ya lleva aquí un tiempo y hacer una pareja reproductora. De hecho, hemos empezado a unirlos y se llevan realmente bien. Estamos muy contentos porque esto a veces es bastante difícil. Y ya por último nos llegó un impala, un macho de impala para nuestro grupo de 5 hembras que tenemos, también del zoo de Durkralove. Bioparc es un parque vivo y en constante evolución. Todos estos movimientos, estos traslados, son una muestra de la actividad del Bioparc. Es un parque vivo en constante transformación. Además, estamos en un momento realmente excepcional. El parque está precioso, es un momento único para contemplar cómo van creciendo algunas de las crías que han nacido en los últimos años. En este caso, por ejemplo, las de elefante con Makena y con Malik, o la cría de chimpancé Kala. Son especies tremendamente amenazadas que han nacido aquí en Bioparc Valencia dentro de programas internacionales de conservación. Son fundamentales para garantizar la continuidad de estas especies.